My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Yes, I'm not Asian. So, we established that. I will try to do my best on not being a complete jerk. But yeah, today we are watching Dear Doctor, I'm Coming for Your Soul. I'm not sure if it's just called Dear Doctor or if you are supposed to have that entire title. But yeah, that one. And I'm pretty excited about this one. One, I like fantasy dramas. Two, I get to learn more about how Thai people relate to the Grim Reaper and if they have a certain story with the Grim Reaper or if it's, because this is a story about a doctor and a Grim Reaper. And I know, not every drama, well, like, I don't know how accurate this will be, but at least it will be a gateway for me to understand their relationship to these kind of things. And if they have a special mythology around it. And it fascinates me, because I love learning. 3, this is the return to an old CP, and if you know me, if you watched a few others of my reactions, I don't stand CPs. I respect that you do, but I have studied to become an actor before. For me, acting is a job, and you need to, you grow as an actor when you change your partner, when you change production company, when you change, like, that's how you grow, when you start to act with different people. So for me, to push all these young people into a CP, that is actually hindering their development, their career, according to me. So I don't stand CPs, but I like it when, like, actors go out and do their things for a few years and then they might come back and do another series with this partner that they had, like, in the beginning, because we get to see the growth, and that is what's happening here. So these two were in a series that was called Grey Rainbow. Like, I think it was released 2015 or something. It's one of the very, very first. And by today's standard, it wouldn't be called a BL. I think it would be called queer media, because apparently there is a difference. I'm still learning about the difference, people. Because in my country, BL and queer media is kind of the same thing. It's a place where we all enjoy marginalized, let's not get into that discussion here, because it's a long discussion. But yeah. So I think nowadays people would say that Grey Rainbow is queer media and not a BL, but maybe. And I don't really care. It's good. Watch it. It's free on YouTube. Just search it. But yeah, so I think it was 2015, 16, somewhere around there. It's a few years back. Like, it was one of the very, very, very first of the Thai BL queer media wave thing. So yeah. And now they're doing this series together. Years and years later, which I think it's nice, because they have grown up. They are different people today, and now we get to now we can compare a little bit, like, how did they grow? Are there better actors or that, like, yeah, and that excites me. So yeah, and this is by Studio Wabi Sabi, which I usually like their productions, most of them, and it's directed by P. New, which did Love by Chance, Until We Meet Again. He did someone in 7 Project, I think. I'm not sure, but yeah. So yeah, I like him as a director. Okay, let's not mention the 2nd season of Love by Chance, but to be fair,
it was a different production company, same director, but a different production company. We don't know how much the production company, pushed their ideas on the director. So I'm not gonna fault him for that. Mostly he has done good things I liked rather than things I didn't like. So yeah. Yeah, and I think that's it. So I'm really excited about this. I heard a little bit of mixed things about it, but yeah, I still think it's gonna be entertaining and nice. Do I think it's gonna be a revolution? No. But I think it's gonna be entertaining and a well-told story, because that's usually what this director and this production company does. And sometimes that's enough. You don't have to revolutionize everything. Sometimes you just have to be good at storytelling. So yeah, I'm gonna dive right in and I will talk to you afterwards. Oh, one more thing, I forgot. We're not allowed to put up the full episode on YouTube. So it will be a condensed version. I think 60% of the episode. So I think the first episode, it's around 24 minutes of actual episode time that you would get on YouTube. But the episode is free on YouTube for most countries, and I will put the links down below so you can go and check it out there. Okay. That's it. Talk to you afterwards. รู้ไหมโลกนี้มีสิ่งที่เป็นขั้วตรงข้ามอยู่ด้วยกันเสมอช่วยด้วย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 ค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะคนกระชากกระเป๋าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยคนกระชากกระเป๋าค่ะช่วยด้วยมีคนหนีมีคนตามคนไข้มีอาการปวดท้องทางด้านซ้ายล่างครับ ไซตัสอินเวอร์ซัสที่ไส้ติ่งแตก ตอนนี้เซปติกช็อก ZOI Emergency ครับคนไข้คือคุณโกศลแสนเสมอจะทำการผ่าตัด Expo-Lab ครับเราจะผ่าตัดเปิดช่องท้องใหญ่เพราะน่าจะมี peritonitis มีการรักษามีความตาย So can he choose when he's seen?ใช่แล้วครับ ผมเป็นยมทูตผมมารับไม่ให้ No one else can see him, I guess. ว่าไงนะครับหมอ ไม่ให้เป็นอะไรเด็ดขาดครับ จะรีบดูเดี๋ยวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ And he knows he can see him? Okay, so have they met before? ไม่ไปเหรอ How do they know each other? ผมมีเรื่องจะรบกวนให้คุณหมอช่วยครับ ผมเป็นหมอ ผมไม่ช่วยยมทูตได้ยังไง คุณจะให้ผมฆ่าคนกันอ่ะ คุณรู้ไหมผิดจรรยาบรรณน่ะผิดกฎหมาย มันผิดวิธี ยมทูตนะครับ ไม่ใช่ฆาตกร เคยคล้ายๆนั่นแหละ ไม่รู้จะเอาวิญญาณคนตายไปเยอะๆทำไม สะสมแต้มกันอ่ะ เอาไปแลกชานมไข่มุกอ่ะ
ผมว่าคุณเนี่ยออกไปได้แล้ว คุณหมอพูดมากขนาดนี้นี่เหนื่อยบ้างไหมครับเนี่ยผมไม่ได้มาสะสมแต้มครับ แต่วิญญาณดวงหนึ่งหายไป นั่นก็เพราะผมเก่ง ฮะ ผมเก่งไง คุณก็เลยเอาวิญญาณคนไข้ผมไปไม่ได้ เสียใจด้วยนะ หายแล้วหายเลย คุณออกไปได้แล้ว คือ ผมไม่ได้จะมารับวิญญาณคนไข้ของคุณนะครับ ผมมาตามหาวิญญาณดวงนี้ วิญญาณดวงนี้หลบหนีมาที่นี่ คุณหมอพอจะเคยเห็นบ้างไหมครับ So did he kill himself because he wanted to give the kidney to his daughter? หมอรู้จัก เปล่า แค่เคยเห็นนะ แล้วเขาอยู่ห้องไหนครับ ไม่ใช่คนไข้ที่นี่ แค่เคยเห็นเขามาเยี่ยมลูกสาวบ่อยๆอะแล้ว เขาตายแล้วเหรอ ฮัลโหล คุณหมอคะ มีเคสด่วนค่ะ โอเคนี่ไปเลยส่วนคุณน่ะ ออกไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่มีคนตาย ไม่ต้อนรับยมทูตเลย I'm still a bit confused of how they know each other เคสรถโดยสารตกทางยกระดับสาหัส and หลา how ยคนเลย come ค่ะ he sees him. But I'm guessing we will get that explanation sometime soon. เตรียมห้องผ่าตัดด่วนเลย ค่ะหมอ แล้วไอ้ปาการกับตักกี้อยู่ไหนเนี่ย มาแล้วค่ะ เร็ว คนไข้คะ คนไข้คะคนไข้เป็นไงบ้างคะ คนไข้ไม่มี ROSC เลยหมอ โอเค Hmm. คุณประจักษ์ คุณเป็นยมทูต ครับ ยมทูตรหัส A001 แจ้งว่าคุณหลบหนีมา ผมขอเวลาที่อยู่กับลูกนานกว่านี้อีกหน่อย เราทุกคนต่างมีเวลาที่จำกัดนะครับ เวลาบนโลกนี้ของคุณหมดลงแล้ว ผมมารับดวงวิญญาณคุณไปสู่การเดินทางครั้งใหม่ครับ ช้าหรือว่าเร็วมันก็ไม่ต่างกันหรอกนะครับ วิญญาณไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ ถึงเวลาที่คุณต้องไปแล้วครับ Hmm.
ผมเจอวิญญาณเขาแล้ว ต้องรายงานผมด้วย ถ้าผมเจอเขาทันน่ะคุณไม่ได้เอาวิญญาณเข้าไปหรอก Like, what are you gonna do? I know you're a ที่คุณบอกว่าเคยเห็น doctor, เขามาเยี่ยมลูกสาว ผมไม่ต้องการคำขอบคุณ ผม but อยากให้คุณไปไกลๆอ่ะ ไปที่ชอบทำให้กันได้ปะ อ่ะโบนัสแกดี88ขอบคุณครับพี่ แกนี่เก่งนะ ไม่เคยทำวิญญาณหลุดรอดไปได้เลย ขนาดวิญญาณที่ฉันทำหลุดเนี่ย แกก็ยังไปตามหามาจนเจอ ถ้าหลงทางขึ้นมานี่ไม่ใช่แค่เราที่ลำบากนะครับพี่ แต่วิญญาณดวงนั้นเขาก็ต้องลำบากไปด้วย โอ้โห เป็นห่วงเป็นใย พี่ก็ควรเลิกทำวิญญาณหลุดได้แล้วนะครับนี่มันครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ ครับ ไม่รู้ ไม่ต้องมาสอนซีเรียส why do I get a feeling that it will be the ยม opposite มาทูต later ของ on? เราเนี่ยมันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้าง Usually แต่ there are ใน when วันนั้นเนี่ย Soul Reaper is way too good. แกคิดเหรอว่านายคนนั้นเขาจะเจอลูกเขาอีกครั้งหนึ่ง They make him like lose a soul or he questioned his motives for doing what he's doing or yeah. ฉันต้องถามแกมากกว่า กินเข้าไปได้ยังไงอ่ะ อร่อยเหรอ ลองไหมพี่ โอ้ไม่แบบขมมาดิ มากี่ทีแกก็ไม่เคยสั่ง รู้ได้ไงว่าผมขายมา40 ปีแล้วไม่มีใครบ่นอย่างนี้เลยกินแล้วผมพูดว่าผมสิ ขมสิแปะขมจะตาย ใครไปกินลงแมวอ่ะ ขอไป แต่สำหรับผม มันไม่ได้มีแค่รสขม แต่มีรสของความทรงจำอยู่ อันนี้อร่อยมากเลยครับพี่ หนอ ขอบคุณครับ ไม่ได้โม้เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเราเริ่มเพิ่มแอมบูเลนซ์เนี่ย น่าจะลดความสูญเสียได้มากขึ้นครับ คิดง่ายไปหรือเปล่าครับ เพิ่มรถก็ต้องเพิ่มการดูแล การบำรุงรักษา คนขับก็ต้องปรับระบบการทำงานใหม่ แล้วรถที่เรามีอยู่ รวมถึงที่ร่วมกับอาสาสมัคร มันก็พออยู่แล้ว ถ้ามันพอเนี่ย เมื่อวานคงเกิดการสูญเสียน้อยกว่านี้ หลายเคสที่เราต้องเสียไปเนี่ยก็เพราะว่ารอรถแอมบูเลนซ์ไม่ใช่เหรอครับ ที่นี่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรม ต้องมีการสูญเสียเป็นธรรมดา Well, I don't like his way of thinking การ either. จัดซื้อแต่ละครั้ง ก็ควรเสนอตามรอบ Meet somewhere in the middle, people. ไม่ใช่อยากได้อะไรก็มานัดประชุมง่ายๆแบบนี้ และชีวิตคนที่เสียไปเนี่ย มันง่ายนักเหรอครับ But yeah, if ใจเย็นก่อน life are lost ทั้ง just คู่เลย because the system isn't working, change the system. He's absolutely right about ดู that. ประกาศนะ ขอบคุณครับ งั้นผมอยากจะลอง แต่ว่าเมธาเพิ่งเสนอ MRI เข้าบอร์ดไป ผ่านการพิจารณาขั้นแรกแล้ว รอการลงมติอาทิตย์หน้า ถ้าอยากจะเสนอซื้อรถแอมบูเลนซ์ก็ต้องถอน MRI หรือไม่ก็ให้บอร์ดพิจารณาใหม่ ไม่ได้นะครับ การสั่ง MRI เป็นก้าวที่สำคัญที่จะพัฒนาโรงพยาบาลของเรา Yeah, an MRI in a hospital is pretty important stuff, ปุบปับแล้วจะเสีย actually. ง่ายๆแบบเนี้ย คนอื่นเขาจะมองเรายังไง โรงพยาบาลของเราเป็นเอกชนก็จริงนะครับ แต่จะทำอะไรก็ต้องมีขั้นตอนมีระเบียบวินัย ไม่ใช่ถือว่าเป็นหุ้นส่วนใหญ่แล้วจะทำอะไรก็ได้นะครับ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ ผมเห็นว่าเรื่องนี้คือเรื่องด่วน
แล้วเรื่องที่ทำตามขั้นตอน มันไม่ด่วนเหรอครับ I hate privatized healthcare. But that's เราโหว another ตกัน story. ในกรรมการชุดเล็กกันก่อน ถ้าหากว่าผ่าน เราก็ไปเสนอชุดใหญ่ I mean, both of them are right. ถ้าขนาดนี้แล้วเนี่ย คงไม่จำเป็นต้องโหวตมั้งครับ ขอโทษทุกคนนะครับ ที่ทำให้เสียเวลา ประการ มึงคิดจะทำอะไรอ่ะ กูแค่อยากซื้อแอมบูเลนซ์ มึงตั้งใจขัดขากู มึงคิดว่ามึงถือหุ้นใหญ่ของโรงพยาบาล แล้วมึงจะทำอะไรก็ได้เหรอ มึงอย่าลืมนะเว้ย ว่าที่เนี่ยมาได้ถึงตอนนี้เพราะครอบครัวกู ไม่ใช่เพราะมึง แค่กูจะซื้อแอมบูเลนซ์สักคันหนึ่งเนี่ย มึงคิดว่ากูคิดได้ขนาดนั้นเลยเหรอแล้วเป็นไง สุดท้ายกูได้ไหม มึงทำแล้วไง แต่มึงทำไม่สำเร็จ สิ่งเดียวที่กูจะทำคือหน้าที่ของกู ไม่มีอะไรเกี่ยวกับมึง ทำใจหน่อยนะ พี่ของเรามันรัน ตอนนี้มันยังเป็นขนาดนี้เลยอ่ะ ถ้ามันได้ขึ้นเป็นหัวหน้าเมื่อไหร่ ผมไม่อยากจะคิดเลย งั้นเมธาต้องเริ่มคิดได้แล้วนะ อย่าลืมนะว่ายังไงปากการเขาก็ถือหุ้นใหญ่ ชานมหวานน้อย 50% ได้แล้วค่ะ ขอบคุณครับ พุดดิ้งนมสด2 ชิ้นด้วยนะครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวเชิญนั่งรอพี่โต๊ะได้เลยนะคะ อะไรของคุณเนี่ย ผมก็มาให้กำลังใจคุณหมอไงครับ เห็นวันนี้คุณหมอสีหน้าไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ Like, why are you hanging around this doctor? I need context. How did we end up จะ here? เจอกันดีที่สุด คุณหมอก็รู้นะครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ายมทูตอยู่ทุกที่ Oh, so he can't see everyone. He can only see him. But why? ใครจะไปรู้อ่ะ ผมเห็นแค่คุณเนี่ย And how does he know he's a Soul Reaper? Like, ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าคุณหมอจะมองเห็นผม oh, here we go. Yeah. I thought that we would get the backstory here. So 4 years ago, okay. I think it said 4 years. Maybe it said 4 months? It wasn't translated, and my Thai isn't that good.ขอโทษนะครับ He's like, what? Did you talk to me? อันเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะพี่ Oh, I see. Of course it was. So was he there to หมอปาก
ไปกินข้าวกัน So was he sick as a child or something? And he was there to collect his soul, but something happened? คุณศิวัตรครับ เวลาบนโลกของคุณหมดลงแล้ว ผมมารับดวงวิญญาณคุณไปสู่การเดินทางครั้งใหม่ครับ หมอประการคนไข้เสียชีวิตแล้วครับ หมอกลับไปพักเถอะ คนไข้ที่เสียชื่ออะไร คุณศิวัตรครับ Yeah. Now he's piecing it together. เมื่อกี้มันอะไรอะคุณทำอะไร He can't see him, you know. หมอคุยกับใครล่ะครับ คนนี้ไง Yeah, nobody's there. You know, you're the only one who can see him.ใครจะไปคิดนะครับ ว่าคุณหมอกำลังนั่งกินพุดดิ้งอยู่กับยมทูต ไม่ต้องเตือนอะผมเลิกตกใจเรื่องคุณไปนานแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกอะอย่าเจอกันเลย ทำไมล่ะครับ ลำพังแค่เป็นหมอเนี่ย มันก็กดดันมากพอแล้ว และยิ่งต้องมาเห็นยมทูตจ้องจะเอาวิญญาณคนไข้เนี่ย คุณคิดว่าผมคนแฮปปี้อะที่เห็นคุณเนี่ย จริงๆ เราก็แค่ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองนะครับ แต่หน้าที่ของเราอะต่างกันสุดขั้ว ผมรักษาให้คนรอด ส่วนคุณเนี่ยร้อยคนตาย ไม่ต้องตามมาและไม่ต้องร้อยใครตายด้วย ถ้าผมยังอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมจะทำหน้าที่หมอให้ดีที่สุด จนยมทูตอย่างคุณน่ะว่างงานเลย Well, it's noble. I give you that. ผมมารับวิญญาณคนไข้ Well, I understand that he's mad. I would be too. แต่นี่คือหน้าที่ของผม หน้าที่พาดวงวิญญาณที่หมดเวลาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ไปสู่การเดินทางครั้งใหม่ Like to see the reminder that I couldn't save a patient every day. Yeah, I would be mad. Yeah, why did you follow him home? And why? Was this the... Don't forget, this is a BL moment thing, probably. But you know, this is common in Korean, Chinese, Thai drama, no matter if it's a BL or not. ผมขอโทษครับคุณหมอ คือผมแค่จะเอาชานมมาให้ Oh, you tried to cheer him up. แกจะลุกล้ำอาณาเขตคนอื่นมากเกินไปแล้วนะ ผมขอโทษครับ ผมขอโทษครับ ผมแค่จะมาบอกคุณหมอว่าผมเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของคุณหมอ ฮะเชิญไปดูข้างในเลยนะคะ He moved in. บ้านหลังเนี้ยเก่าแก่ The next เรื่องความ okay. ปลอดภัยในย่านนี้ก็เลิศ เลิศเลย โจรไม่มี So when they're wearing like normal clothes, not those ทำไมยังไม่มีคนใช้ black things, people can see them. Or have I understand this correctly?
I think he's fascinated by that doctor. I don't think he is in love. I think it's kind of a fascination that he actually sees him or something. Okay, so that was episode 1 of Doctor, I'm Coming for Your Soul. And I'm intrigued. I like it. Character development seemed alright, and there is a lot of mythology, and yeah, it's a fantasy drama, and I thought it was pretty well produced. I'm pretty, like, as long as it's not super cringy and super, yeah. I'm pretty laid back when it comes to productions. I know that like people have different standards and different levels when it comes to lighting and all of that. I don't look at those details that intensely. As long as it's not super eyesore, I let it go. So I thought this was okay. Could it been better with the hospital scenes? Probably, if they had like a proper hospital. This was obviously more a set thing, but I don't mind. So yeah, I'm intrigued. I like the setup of this. I think because I'm pretty used to Studio Wabi-Sabi's things and used things, I know I need to give it like 2 or 3 episodes before I can make a super well, not even a definitive judgment, but a more clear judgment if this is gonna be a, oh my god, this is the best thing of the world, or it's an okay series. But I don't feel it's gonna be a bad one. It's gonna be somewhere around either the higher middle ground or the tougher middle ground, for me at least. I mean, everybody has different tastes, and this is a fantasy drama, and it was clearly a fantasy drama. So yeah. And I know we like to mock the whole, oh my god, they tripped over and accidentally kissed thing, us Westerners. But I read this comic the other day, and it was... And then I was like hit by this, oh my freaking god, why do I do this? This is just, it's my Western thinking to think that, oh, why do they keep doing this? And I will see if I can find it again and link it in the descriptions, because it actually explained a lot. It was a comic by, it's Scandinavia and the World. I love that comic. It's one of my favorite. And there was this, Japan was trying to hit on Sweden, the girl version of Sweden. And yeah, he was like faking a torn ankle, and it was hilarious. But then I realized, because they explained that, yeah, this is how we flirt. The more we try to like show ourselves weak and so on, like, this is just how we flirt. So me mocking the whole falling over and accidentally kissing, I can't really do it anymore. Well, I don't think maybe I did sometime, but yeah, because I realized that this is a cultural context that I might not have the full grasp on yet. That this might be something that is actually why always in, like, well, not always, but in a lot of, I mean, Chinese, Korean, Thai dramas, not just BLs, but in a lot of regular dramas as well, is because it's probably is some kind of cultural flirting thing that my Western views can't understand or doesn't have the cultural context of. And I shouldn't sit there and be like, oh my god, why did they do this again? It's so tropey. When there might be a piece missing here for me. So yeah, I'm not going to. I'm gonna say that, yeah, I've seen that before. It's cute. It's very drama. That doesn't really happen in real life, but it's cute. And they didn't make a big fuss of it. It was more about the fact that he was in his house rather than them accidentally kissing. So yeah. And I like them.
together again. It was nice, and they have evolved. Still great actors though. So I'm intrigued. I'm really, really, really intrigued. I think this is gonna be one of those that I really like, at least. It's probably not gonna be for everybody, but I will really like it. Yeah, and as I said, I need to cut. I can show 60% of the actual episode, and I don't think that's counting like the next episode thing and the like intro music. So I think it's gonna be around 20 minutes that we can show in these reactions, somewhere around there, of the actual episode. So yeah, I'm gonna have to cut it a little bit and so on. But yeah, and I will leave the links to the original episodes down below, because it's on YouTube, as I said. So yeah, but it was a nice first episode, and I will talk to you next time. Bye!